Salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 3 minutos makalampasan alas 8 din pagkaaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Pamaskong padala, ML4 padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang binagirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML4 padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website.
Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asinplatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinplatica ni Philip Baracena. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Sa 9 kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita nin Lunes. Mauran-uran na pagkaaga. Mauran na Immaculada Concepcion. Imbes na pinag-celebrar kasudma, ngunyan baga na selebrasyon kan Immaculate Conception. Sa magirumduman, ini an istorya na pero nangidam si Birhen Maria, si Jesus Christ. Banyak to sa lado technical si Chabe na obra, sa information si Tony Matic Saison, sa transmitter si Bert Cabrillas. Pero dawa mo uran-uran bakong holiday Ako ni isipon nga ni holiday ko taangon yan. Mala tumaylaog sa klase basta lugod arog ka ini. Kumbaga sa Domingo, iyo anpit sa 8. Kaya dapat ang Lunes holiday. Sa Katolikong pagtubod. Kundi sa pagtubod kan mga Pilipino, ibang pagtubod man yan, lalo na digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Pag nag-iinit, may memorandum. Yan na ibang pagtubod. Pag mauran, minsan na-deklaranin memorandum na init na lugod. Memorandum na suspendyon ang klase ta mauran. Lang kan saro, binawi baga, suspension kan klase ni Governor Luigi Villafuerte pagkahapon, nag-iinit na. O, mura na naman pagkahapon. Pero la so paksiw, sabi man kan iba, inda nga ya, karo nga pig, oto, kita kan mga memorandum na yan. Bagay kung iniyo na kayan pagpapara isipon, ang suspension kan klase, tapos mayong laog sa trabaho. Ay pabor yan sa mga estudyanteng sige sanaan duroldog kan cellphone. Bakit ko nga ni, mauranan naman nga, kahugak mag-eskwela. Sa mga hugakon mag-eskwela, ay kapabor. Digdi lang yan sarong, magpara kawat. Magpara duduldog kan cellphone. Pero sa mga maigot mag-eskwela daw, ay nag-uuran-uran. Malaog yan sa klase, parehas man yan kan mga trabador na mga bagulbulan, mga empleyado kan gobyerno na hugakon. Pag naguran-uran din, maglaog sa trabaho, sabi yan urat, mababasa sa nga kita dyan. Oy, may obligasyon po kamo, parehas man yan kan estudyante, obligasyon nindo mag-klase. Saka mo pinapaadal, bakong maghinugak. Ang mga trabador man, lalong-lalo ng mga empleyado kan gobyerno, magtrabaho po kamo, bakong magparapatilay sana, sabi nga ni kayan. Magparahinosla, bigbabayadan ka mo, bigsisildoan ka mo kan gobyerno. Ikaw magparainagta.
Ay kon mga tugang niya tong ito man iba na. Ay. Tama nangyari trabaho ngon. Importante nga magkaon kita, mag-inom-inom. Para trabaho nga sa di gobyerno. Yan po ang rason kan iba. Igo nga ni dyan, mga 15:30. Sige sanaan na receive pero dahil man niya siswireldong tultol, ay dahil man tatarabahong tultol, nagsiswildong tultol. Mga ghost employee baga, lalong-lalo na po ang mga politiko, kadagol yan mga alalay. Tigsiswireldoan, mayo man gibuan, iba taga-timplahan na nin kapi. Ano ba nga ni, abong itimplanin kapi ang bisita kan politiko. Pag ikinakasuya ka kan mga alalay, ay, hindi nga, sige na sa nga, dolok kay mayor. Ganyan, pagtimplanin kapi. Pag ma-eleksyon na, ay, sa mga alalay, ka mga tultol, timplata nga nin kapi kunyan nga ni mayor. Butante yan ni mayor, pero pag arayo pan eleksyon, nagsusungit na kan ibang mga alalay kan politiko. Ayan po ang naobserbaran ko kung minsan, digdi sa mga samantalang pigpaparasurilduhan yan, magin alalay kan politiko dahil nagtuturol-tul kan sa indang trabaho. Para magparabantay sana sa politiko, aning dahil madulukan ang politiko nin mga alien. Ay, gawa kong mga bistado, digdi sa Camarines Sur, ay, dahil ka magdulok-dulok yan sa gobernador o kaya congressman, baka dabuhong ka. Hinaharas tolos kan mga alalay. Yan po ang problema dyan. Pero ngunyan, medyo mabuot-buot ang mga alalay kan politiko tama eleksyon. Pero kung narayo pa ng eleksyon, nabangi isog. Una mo kung isa ng mga Ponso Pilato na pinagbabantayan ang among niyang politiko. Naman si mga garo si Herodes. Pati mga alalay may pagka Herodes man. Ang mga pag-uugali. Kako da ako binsido sa mga politikong grabe ang alalay. Nagarumduman ko kay to si Dipuntong Alkalde Melgaite, driver sa nabagaan na kaibahan pag naglilibot-libot yan sa Banwaan kan Baaw. Kulang ang mga alalay, pero ang ibang mga alkalde po, gobernador, congressman, grabe ang alalay kung nagduduman sa mga barangay, sa mga banwaan, ay ano na niya ako ini. Pero ang idolo ninda si Sara Duterte, na gusto pirming napapalibutan nin mga alalay. Napot dyan, siya nagpaparakuanin mga pansweldo sa mga alalay nindang pagparabantayan sinda. Kung mga tultol sinda, minister sinda pagparabantayan, artakot sa mga multo nindan, mga politiko pong ini. Si Vice President Sara Duterte sana kan nangangampanya kan nakaaging eleksyon, digdi sa Camarines Sur, naka-armor car pa dyan sa Kapitolyo. Ay pambirang kandidato yan, pag-araw yan, politiko. Ang pigsasakayan, armor car. Anong gustong sabihon kayan? Diyan pa sana nagpapahiling nin pagkatakot sa tao. Bako man ang kaisipan, mahiling ang tao, magserbi sa tao. Ako daw nasuya ako sa mga politikong grabe ang alalay, napapalibutan perminin mga alalay. Di sa Camarines Sur, usong-uso yan ang mga politikong iba po digdi. Palibot yan ang mga alalay dahil mo lamang madulok-dulokan. Ang mga alalay pati, una mo, mga higante. Pag madulo ka, garumadosmog. Dodosmogon ka, kan mga alalay na pagkador darakula nawak. Siyempre ka man matatakot. Ano man na politiko ini? Ang pagmirar sa diri garo na Diyos. Ang
kagurangnan nga ni, mayong mga alala. Yan, mga alalay sa nakan kagurangnan ka ito. Dikit. Nagbibisita nga ni kung sain-sain so kagurangnan, mayo bagay itong mga nakapalibot. Solamente sana so, madali na lugod siya magadan, igwa ng mga disipulo. So sa iyang mga disipulo, igwa bagang naghudas pagiraray. Kaya ngunyan pong Kapaskuhan, iyo po inian kumbaga, espiritu kan Christmas. Mamuutan-taan kapwa ata kung igwa kitang mga surusupra na pwedeng ikaduhol sa tuyang mga kababayan. Pwedeng ikatao, bakusan ng mga pagkakan o kaya pati mga gubing. Kung igwa pa nga ning awad-awad na sintabo o kwarta, ay ditang ayudahan po sa mga nangangaipong ngunyan pong mga panahon. Yaon dyan na espiritu kan Christmas. Nga ni kita krisis, dahil mo na sabi na, ngaya mayong-mayo na ibang mga kababayan niya to. Kumbaga nagiging krisis sa naman sa kahugakan kan iba. Krisis ang sendang buhay. Hoy, good morning palan ki dating Congressman Sal Fortuno, asin man ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. Ayan na, nasa linya man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat sa Roda Philip. Maray na pagkaga si Ringman sa mga nagantabay sa tuya. Mas kinangani ang tuyang panahon, mauran, ngunyan, aldaw. Diyan sa probinsya Canalbay, may mga pinag-suspend ang klase. Ngunyan na pagkaldaw, pero madyo uran. Dulot ka na Sheline, pero digdi sa tuya, may laog sa eskwela, karondang Philip. Bueno, sa iba pa niya itong informasyon sa mga police report, ini pong mga wanted person, kadaklang baga kayo ni mga nagkadarahok kasudma, orog na po digdi sa Rinconada area, mga wanted person na nasa kote ka na autoridad. Alas 10, may dyanin na pagkaaga sa Barangay San Ramon kan Baaw Camarines Sur, ang tracker team kan Baaw MPS, na aresto ang sarong akusado, pinagaranan ni na Raymond alias dahil ko nangaranan kung anong alias mabibisto na 25 anyos, soltero ini kan Tagungtong, Barangay Agdangan kan Baaw Camarines Sur, formadyo ni kan Bertod kan mandamiento di aresto para po sa kasong robbery. At inigwa ini kan piano sa 10,000 pesos sa ngunyan sa Korea kan Baaw EPS for proper disposition. Sa Tipokot, sa Roman na akusado ang nadako formadyoman sa kaso ni panlulugos. Sa Rubagayan ng Hinus Crime. Nadako, ini pong nasambit ng wanted person formadyo po sa kaso ni panlulutig. And sa iba pang mga informasyon, sirbot mo niyan ang PMP formadyo sa ini po nga ning padangadang na Pasko, naka-alerto na sinda, at padagosan pagpaplano baga tanganing ang satuyang kapaskuhan maging matuninong. Kasabay kan selebrasyon, maging matuninong ang selebrasyon kan satuya pong Pasko. Ang padagos na pangapudan kan mga autoridad na magbalik loob na po itong iampaw dyan sa bulod mga nagpapaikli na mga kabuhan kan mga rebelde. Taiguanin magayon na programa ang satuya pong goberno para po sa Sendo. Kung magramdaman ka nakaging mga semana, nagkaiguanin pagpresenta sa miyambas kan media orog na duman sa Kampola kan abuton sa kuyan haros rinibong pidaso kan mga dekalibring badil na nasa kote kan Philippine National Police
and Philippine Army sa pagiponin enkwentro, ang iba dyan recovered, ang iba man pinag-surrender o pinagbalik loob sa gobyerno. Pinaglalauman, bago magtapos ang taon, madudugangan pa nasambit ng bilang kan mga amas, kukonsidera na mga lusmayaan dito sa laog kan kabikulan. Kaya padagos ang pag-ingkaminar kan sa tuya pong gobyerno na magbalik na itong mga rebelde, tanganin din na kamo nakikipag ralapagan dyan sa kabubuludan, tatibad kamo ang magadan sa sarop ng sentro. Nagpapadagos man sa inda po mga programa para duman sa mga rebel attorneys, sininingani na pinag-uugmaw niyan, urog na itong pamilya kan mga dating rebelde ta, kaiba na naninda ang sa inda po mga mahal at sa buhay. Kaya naglalaom ang kapulisan, maging sa lado kan militar, na antes magtapos ang 2024, madudugangan pa ang bilang kay itong mga mabalik loob sa inda. Yan, Karanda Philip, ang tutuyang dagdag na informasyon, Glenda Biares, reporting. Field Report! Salamat, Tiglen, sa mga dugang mong informasyon. Halig dyan sa luwas. Ngunyan na mga, ngunyan pong Kapaskuhan. Ngunyan na bulan na Disyembre, kadakol na naman mga aktibidades na nakahilera. Mga Christmas party, kung ano-ano, reunion, mga alumni kana eskwelahan, kundi ang iba na muna ba ganin mga ngaya class reunion. Minsan man kaya digdi po sa mga reunion na ini magin sa pamilya ngaya igwanin na family clan reunion para lang kawan manin ihi kun minsan. Ano po ang gustong sabihin kan para lang kawan ng ihi? So mga uro-igwahon, so mga igwa ng mga degree. Iyo lang po yan dyan ang kumbaga sikat. Ano ba nagpapasikat man? Una mo kung mga isay naman. Ano nga, abogado na. Ini nga ya, kumbaga colonel na, general, major, mga problema na. Sa tuya nga yung pamilya, ini nga inhinyero na, ano pa lang, engineer man. Kung ano-ano na, sabi ka niba, titulado na. Degree holder, na masakit kaya po, pag nagkakatiripon-tipon. Bigwang mga naiit sa pera. Kumbaga, may natatagak, may nawawatak. Ngunyan, pag-arog kayo ng mga tiripon-tipon sa mga pamilya o kaya sa mga kaklase, na-o-open ang iba na mag-atindir. Bako sanang na-open na habusin dang mag-atindir. Ngaya, ay, mait sa pera kita dyan. Ako nga, dahil nakatapos pag-eskwela. Mga kaibahan ko ngayon, mga sikat na. Sikat na broadcaster, station manager na, kung ano-ano. Kaya nga, digdi lang ako sa gilid-gilid, reporter sa naman nga ako. Nga ako nakatapos pag-eskwela, naging reporter man. Yan po ang mga simpleng bagay na digdi sa kinaaban, minsan sa teripon-tipon pa sana. Pasirikatan, ano iba, bako umana, ngaya, tabangan sa mga, kumbaga, hikahos sa buhay, dahil nakatapos pag-eskwela. Kung sa pamilya man, dahil nakapag-eskwela nina tultulta, kumbaga, bitin so gagastuson. Kaya niba, na out of place kaya. Kaya niba, abo nang mag-aratindir lugod sa mga arog kayo ni. Hindi, kami nga ni, so Unip High School Batch 87, kaninot marhay. So, mga, kaya, Unip High School Batch 87, reunion. Nakay guwanin batch reunion.
Kumbaga dahil panahaluanin anomalya. Ano problema kaya kayo ni pag nahaluanin anomalya? May mga opisyal na iyon nagkukurakot. Parehas man yan kan mga kaya igwa kitang bibilogon na Rinconada Media Association, KBP. Ay, pag nahaluan na yan ng anomalya, suruya na ang grupo, mayo na dyan mga para atindir. Na kung nakakakuanin pondo, kinukurakot, ay, hindaman sana, pag-arog na po kayo ng mga organisasyon. Kasi nga ni sa tuya, may diringkila na daan na KBP. Anyari? Nagdadang-adang na naman kaya ang eleksyon. Ay, yaon po baga sa media. Aminon ta na sa dae. Nahaluanin politika, kanya-kanyang mga manok. Kung isayan matinaong politiko, dukot man duman sa ibang mga miyembros kan media. Yan po ang katotohanan dyan. Dahil na mga parasaragin-sagin. Iba kayang mga media, sige man ang saragin-sagin. Una mo, mga big time na. Ito, Tios man. Isa naman nga yung panghagad kan iba. Kaya, yan po ang naisipon niya to. Na, kumbaga, inaapod nga na ibang mga membros kan media. Ito nga, paratadok. Mga simpleng, kumbaga, simpleng gibo kan ibang media na nakakaraot sa institusyon. Kung ang sarong media madulok sa politiko, kung tawan, salamat. Pero kung pipirsahon, hindi ba gagaro pinipirsa? Ay, mga bistado po akong media dyan na pag day natawaan, pigpapararalato, pag nakulangan, lalatubon. Sa tol-tol daw ng mga dalagan yan kana ibang mga membros kan media. Nako, media man, pero bako pong araw kan dapat ni asta maging professional kita. Maging fair kita pag-abot sa mga araw kaya na bagay. Ay, may mga istasyon ng radyo, kapot nin politiko, ay normal yan. Talagang ang sasambaw ninda, so among ninda. Nawa anong gibo ninda, yayam-yaman sinda, o ka, tanggalon pa sinda sa indang trabaho. Pag dahil ninda pig para umawan sa indang mga among na politiko. Kundi ang treste dyan, ano ba, nagpaparasagin-sagin, kaya ining istasyon na ini, bakong sadirin ng politiko. Ay, mauto. Sabi nga ni kayan, kadakol ng mga istasyon ng radyo digdi po sa Pilipinas, kapot nin mga politiko. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya nga ni baga, pag dahi ka nagpakontrol sa politiko, ano iba pong mga istasyon ng radyo, masasaraduhan. Mga network. Isipon na sa doon, pagkadro da kulang network, ang ABS-CBN, sinaraduhan baga? Pinasarado ni dating Presidente Rodrigo Duterte, nagpaparakontra sa iya. Ay, dyan ang freedom of the press na pinagsasabi. Simpleng pagkadiktador kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ang magkontra, nasabi pa nga ni kayo, pagpapatayin. Natultul daw na demokrasya yan. Kaya garunganan ugali ni Vice President Sara Duterte, nakakalaos pa ki dating Presidente Rodrigo Duterte. Pasil sa nabagang magtaram na ipagadan si Lisa Marcos Araneta, na First Lady, si Presidente Bongbong Marcos Jr., sa tuyang Presidente, pagadan nga si Speaker Martin Romualdez, hamak mong mga kaisipan yan. Kuntultul ang dalagan kan politika sa Pilipinas, ang paggugobyerno. Asil na sana pala na magtaram na ipagadan ang Presidente, ang First Lady, ang Speaker of the House. Kaya masakit ang dalagan po kan Pilipinas. Ayo na nga ni sa puder, mga puderoso pa.
Dapat mag-isip digdian mga Pilipino. Ano ta pigpaparaburutuhan ang mga araw kaining politiko kung minsan nga ni sinasamba pa. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Mana po kitang 32 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. An paghuna kagad kan iba. An paghiling kan ibang mga politiko digdi po sa Pilipinas sinda garo ng mga santo, mga Diyos na pagpapara sunodon. Kaya baga kan mga panahon nagluwas sa mga dyaryo digdi po sa lokal na dyaryo. Anapod na sa mga politiko digdi ngaya Diyos kung sa ina lugar halimbawa duman nga sa partido ang ginodiyos duman na politiko Pentibilla digdi nga sa Camarines Sur ang ginodiyos na politiko Villapuerte. Diyan man pala sa Albay ang ginodiyos man na politiko dyan Saldico, Salcida. Kaya ang pagmirar kaya kan tao sa mga politiko karon na baga mga Diyos. For Diyos, for Santo. Nabuhay tayo ni sa Pilipinas pag-arog na kaya masakit ang dalagan po. Kaya talaga maasensuan Pilipinas kung puro na gusto maging Diyos. Kumbaga, dahil pa nga na yung mga nagmimilagro ang mga politikong ini hindi kung totoong dahil nagmimilagro ang mga milagro ninda ibang klase na baka sindan pagmilagrohan pag napasala ang pagiging poderoso ninda milagrohan na kumbaga makarma. Minsan dahil man habang panahon na sinda mga poderoso, politiko. Sabi ni paring Erap, whether you like it or not, wither. Kanya-kanya sa naman na estilo po bagan mga politiko sa Pilipinas. Kita man ang mga Pilipino mahilig sa sympathy vote. Kan ilubong si dating presidente di Punta Cory Aquino kan kadakol pa so tawo ay nga ibuto tang presidente si Benigno Noy Aquino ta dakol pa man pala niya kan simpatiya sa mga Aquino kan mga Pilipino. Minsan po dahil taman mabasol ang ibang mga Pilipino na dahil binsido sa dalagan kan politika sa tuyang nasyon. Ibalik ta nga si dating presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. taso naginibong nga kan sa iyang ama. Grabe. Si Aquino man nga nagpakahiro binadil duman sa tarmac. Pagayanan buhay kan mga Pilipino pag abot sa gobyerno. Nakikisimpatiya ang kadaklan sa mga Pilipino. Maski anong raot kan ginibo kan mga taong yan. Araw ang pamilya Marcos kan naging presidente si Dipuntong Ferdinand Edralin Marcos Sr. Iyo sabi yung tanang napakarahay sa Pilipinas pero dakol man ang binarawian in buhay ka ito kan panahon kan martial law. Yan po ang katotohanan dyan. Kan naging presidente man si dating presidente Rodrigo Duterte kadakol man kan nagkagaradan dahilan sa tukhang. Maray nga ni si Presidente Bongbong Marcos Jr. daw sabing so ama niya naging diktador pero mabuot ining si Presidente Bongbong Marcos Jr. dahil pati siya nagpapara balon-balon dahil sa pig-uumaw ko ang liderato ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kundi pag-abot sa
sa iyang paggugobyerno, bako siyang mabinalos sa mga kalaban. Naway siya bigpaparato toksil na ni Vice President Sara Duterte. Arog mang talaga kayan ang dalagan kan politika, kaya lang masimpil pagparaisipon baga. Sa kun arog nga ni Gaudini kan sa iyang ama ay baka haloy naman na nagdeklara nin martial law. Pinakulong si dating ano yan, si Vice President Sara Duterte sa iyang mga ginigibong kalungkutan sa buhay. Kung an ugali ni Presidente Bongbong Marcos Jr. parehas kan ama ni Vice President Sara Duterte, baka may nangyari na sa buhay ni Vice President Sara Duterte. Ultimo aning babae, pinapatulan kan ama niya. Yung dating Senadora Laila de Lima, bagamig para pakulong niya. O kung ano ugali kay ni Presidente Bongbong Marcos Jr., napig-aarog kayan niya, pigtataraman na ipapagadan, ay baka haloy na siyang ipinakulong kung ang pag-uugali parehas kan ugali kan ama niya. Yan po ang realidad dyan. Kaya minsan makasuya bagang pagpara masdan ang dalagan kan politika ang paggugobyerno sa Pilipinas. Sa konsisay pa so pigmimerar tam pwedeng maging ihimplo modelo leader kan Pilipinas na madara sa tuya mabangon talaga sa kapagtiusan. Iyulugod ang mga raot an ugali. An iba po mga politiko digdi sa Pilipinas, iyo ang mga pasaway. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya dahi ko man mabasol ang ibang mga Pilipino kung nga disganado sinda pag abot sa eleksyon na magpili, magboto. Namayo naman kitang pagpipilian, sabi nga ni kaniba pong mga nakaulay ko, ay di nga sa Camarines Sur, dahil na magboto ang tao, kinakwarta. Sabi kan sarong dentista, hadaw ngayaan, ang nagsabi sa kuya kayan, dentista. Hindi nga mga dental mission na ini, medical mission, paimbabaw sa na ngayon kan mga politiko digdi sa Camarines Sur, na nagpapara sa ragin-sagin, na kaisipan, pagtabang, ay kalukuhan ngayon. Dentista na mismo yan, nagsabi. Ito, nasasapawan, so mga dentista, kan mga dental mission na ini, kinukuha so mga kaalyadong dentista. Tansaro pong doktor, kapital baga. Pag nagkakandidato, halimbawa, dentista ka, discount mo na lang, so mga kliyente mo, awan mo nin libreng mga bulong, siyempre, so tao, yaw na sa mo. Kung abogado ka man, takulan matabangan mo sa mga kaso. Magana ka ay matinabang ngayon si, ano yan, attorney. Yan po ang pinag-oobserbaran kan tawong yan. Saka, pag kwinarta na, kan sarong politiko, dawa yan pulpol, makukonsensya na sa mga natawan. Maray nga neta, perming nagtatao, to man nga ang kalaban, pogrot man, dahil man lamang magtao. Ay digdi na nga kita sa sigan pamakal na politiko, tal nga, perming man kitang natawan. Hamak mong mga kaisipan yan. Kaya dahil maasinso ang Pilipinas, pag-arog po kayo ng dalagan ka nasyon. Kwarta-kwarta sana, namumutan ka na mga butante niya to. Kwarta, bako man ang politiko ng maserbisyo. Ay, kung nagdeseri ka dawa turog, mig-serbisyo. Sana dahil magparaturog-turog ang pag-serbisyo. Maulaan paksiw.
mga nakaulay man po kaya kung ibang mga butante, mga bistado ko, digdi sa kapuso pa, kapamilya, sa syudad kan Iriga. Ay, di man nga ako iton kay Gigi Vargas sa ugali ka nga. Mga nakatanga rin, di mo man nga marapura po, ay pambili ako. Di na sa naman raw nga ako yung Vice Mayor Edsel Cirano di Maywata. Dawa turog kirmi gisong. Madali nga yung madulok-dulok. Ay niya ako. Pigko komparando ha. Kaya sa mga hoven kayo, doon man kay ano yan, Consal Gigi Vargas. So mga maedad-edad na, senior citizen. Doon man kay ano yan, Vice Mayor Edsel di Maywata. Ay makonsuelon politika po, pag-arog ka yan. Kundi ako, daw ay man manggana dyan. Sabi ko nga ni kay dating Vice Mayor Norman Badjola, kan banwanin ba? Puro parehas man mga politiko, mga kunyan yan, kurakot. Sabi, rakan tol na politiko digdi po sa Pilipinas. Yan po ang katotohanan dyan. So na gayod, mga tol-tolan politiko, mga bodol. Ano ba pong mga politiko sa Pilipinas? Mambobodol. Pag nakakagaranan na, ay, nag-iisip na magserbisyo pa sa mga namamanwaan ay inda. Narason panganan iba paggana na, magpolitiko man kamo. Sa barangay, magkapitan man ngaya kamo. Kung gusto nga nindo na magrahayan sa indong buhay. Ay hamak mo sa ng mga rason yan. Kaya mayong asensuan Pilipinas, daway sa ipon makatukaw. Pag-arog na kayo ng mga kaisipan, ay dahil na kita magparaboto. Dahil na magpara-eleksyon sa Pilipinas, kung niisipon na, nagpaparasayang sa nakitanin kwarta, nin kapagalan. Igagastos sa eleksyon na itaon ng ayuda sa mga Pilipinong nagtitirios. Human sana, nagpaparaparagal. Mayo naman palang kamugtakan ng eleksyon sa Pilipinas. Ay, dahil kita magpara-eleksyon. Kumbaga, garo na itong eleksyon dyan sa PTA. Taraasan na sana ng kamot. Ayo, panggayong gastos tapos bilangon. No? Isa yan gusto kayo ni kay congressman, kay gobernador. Teleponon sa sarong ano yan, pwede sa covered court. Itaraas na sa kamot, berilangon, mayo pa dyan darayaan. Pag day nag-agi sa automated counting machine, ay kulang ang dayaan dyan. Pero pag nag-aagi na kaya sa mga machine, ginigibo po kan ibang mga kababayan niya to, minamaniobran machine. Kaya dahil mo nagdadaya talaga ang machine, ang tao ang nagdadaya, sinda nagmamaniobra kan mga machine. Simple baga, kaya ini po ang nangyayari sa tuyang nasyon. Kaya manin magic sa eleksyon kung mayong mga magicero. Hoy, kumusta man palan ki dating Konsyal Sani Maestrado kan siyudad po nin Iriga, ki Sir Amor Mio Agaw yan sa San Agustin. Hindi kun tol-tol man ang sarong politiko, nakakarumdum dawa mayo na siya sa batalyanin politika, ay di niya nalilingawan so sa iyang mga intimo amigo, kapuso, kapamilya, matabang yan sa imo. Pero ako sa naobserbaran ko, igwalang kaya pong mga politiko na maray sana pag-i-eleksyon. Pagkatapos kan eleksyon, lingaw na duman sa mga namamanwaan. Habang kukunat na kan kamot. Sabi kan iba mga tutultugon. Hoy,
Dinigdiman daw kita sa dating Vice Governor kan Camarines Sur. Si Philip Portono subot saka sarong Star. Pasiring sa sarong nag-arahampangan sa sectoral groups. Congressional challenger Philip Portono is all over the Rinconada area kung conducting dialogues with different sectors in his bid to reclaim Rinconada for Rinconada. The past days, he was comfortable talking with students in Iriga City. He met with Santa Faustina residents lately. He was thankful for the batch 76 from the University of St. Anthony, who apparently pledged to support his bid. But always he is touched with the rice land farmers either in person or via FB, recalling his preschool days at his grandparents' farm in Nabwa. He related his playful experience in that farm where he slept for 3 days with his grandparents in the bahay kubo constructed beside the farm. He said he walked by foot 1 and half kilometers to and from the grandparents' farm to the farm. He too worked as a farm boy using an instrument purposely made by his lolo to feed his young hands. Whatever his harvest was and they were little, his grannies gave it to him. He had a sense of economic independence for the purchase of his toys. All his needs, however, were all provided for. If he did honor our heroes and fallen heroes which he does as inculcated in his military life, so does Portono respect the elderly. During his October 21 birthday celebration at the UNEP grounds that gathered 7,000 well-wishers, he walked towards 94-year-old Mariano Anoy Trinidad to give a snappy salute for his service to country. The Beetle Chewing Anoy was former Camarines Sur Vice Governor and Legal Counsel of the Philippine National Bank, then the number 1 bank in the country. On a wheelchair, Anoy purposely attended Portono's occasion to send a message, hoping against hope that the candidates, the next public servants of the province, will live up to his expectations and that they become truly servants of the people, and not servants of the interests of the provincial power or provincial people in power. Meanwhile, Portono told that his Rinconada representation will be a star for a shared, participative, transparent, accountable, and responsive to the Rinconada people. Kaya pag-apot po sa mga bagay na ini, kumbaga, kung mag-isip sana ang tao na dahil masilaw sa mga kwarta ang mga butante, no taday testingon ang kandidatong iba na taga-digdiman na pigpaparadisqualified ining si Philip Portono. Samantalang so bako nga ning taga-digdi nakapagkandidato, bakong lehitimong taga-digdi sa Rinconada nag-uro star sana mga pirambulan naging congressman kan Rinconada. Samantalang ining si Philip Portono, propyo subot na taga Rinconada, lagat pigpaparasabing American citizen. Ano man ang komisyon ng eleksyon, tapi nag-ako na maging kandidato ining si Dr. Philip Portono. Na simpleng bagay baga kung niisipon. Hindi nga ni magpara renulukuhan. Ang may kasalan dyan, ang komisyon ng eleksyon. Taka mo, nakakaputan ka mo kung minsan kan iba pong mga politiko. Yan po ang realidad dyan. Takon daing kontrolan sa rong politiko sa COMELEC, ano ta, bigla na sanang nakakakandidato ang bako man qualified sa sarong lugar? Pauro istaron sana? Ano si dating alkalde kang Bamban Tarlac, Alice Go. Oh. Bako mambagang Filipino citizen, Chinese pangani. Nakapagkandidato bilang mayor, nagparaserbi dyan sa Bamban Tarlac. Kisa'y nakatuntuhan sa komisyon ng eleksyon.
Bako man yan katuntuan kan tao na nagbubugtak sa mga politiko. An Comelec, pakarayon anlay sa Pilipinas. Tultulon, pero nagrorolokohan po kita. Kaya arog po kayo na nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Bareta Asin Platica ni Philip Baracena. Kadakol pong mga palusot na ginigibo. Digdi nga ni pala sa Pilipinas, ang kadakol ng mga nakakarulusot sa Bureau of Customs, Bureau of Immigration, mga Chinese. Anong ginigibo kan Bureau of Immigration, kan Bureau of Customs? Ta nakakaralaog po ang mga pinapalusot na yan kan Philippine Statistics Authority na nagiging Filipino citizen ang mga Chinese. Ay talagang makalukuhan ang gobyerno Pilipinas. Nalalagayan na gayod, ini masking sa PSA, lusot. O ito sa nanganing ikinasal na sarong babae. Ang paguna niya single. Ito pala, duman sa record kan PSA, may agum na siya. Ay pambira kan mapakasal na trace na siya pala bako ng single. Pinakasal sa ibang lalaki, ginamit sa pangaran. Makalukuhan yan. Kaya ang Pilipinas, kadakol pong kalungkutan sa buhay ng mga nangyayari, kaya dahil nag-aasinso. Mas pinapaurugta ang kalukuhan. Nakontrol-tulan sa naanlay sa Pilipinas na i-implementar kumbaga i-implementar nin tultol. May ngipon, pag abot sa herigpitan, ay maasinso ang Pilipinas. O, halimbawa, pag kurakot, ay dahil na pagparatiwalaan na iboto. Pagpaparaburuto tapo bagan mga kurakot na ibang politiko sa Pilipinas. Kaya kung dahil nag-aasinso ang mga Pilipino, katuntuhan. Pilipino tonto. Yan po ang realidad digdi po sa satuyang nasyon. Aminon ta sa dae. Satuyang katuntuhan ang iba pong mga nangyayaring pagtios sa Pilipinas. Nagugusto man kita ang pagparalukuhon kan mga politikong ini. Kundi kita na gusto yung tapag para buruto tapa yan. Aramta ng mga kurakot, ang ibang politiko, kriminal. Binuburuto pa. Ay tul-tul daw na sistema yan. Ay indang buhay po yun sa Pilipinas. Minsan makasuyang pagpara masdanan politika sa satuyang nasyon. Wana po kitang 55 minutos, makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Sa sunod, gigibuhan ko ng bagong titulan programang ini. Bomba Rinconada. Ay, kamusta sa mga parantabay niya to? Digdi po sa Barangay San Nicolas, Ciudad Caniriga. Si Aldrin Altesa. Si Manoy Into sa Kakibangor. Papakonselo na lang po kita. Dahil kita magpa-stress sa dalagan kan politika sa Pilipinas. Kumusta kay Ma'am Attorney Cinderella Pereras Lozano, ang Comelec Election Officer kana Siyudad po nin Iriga since ang mga pagiriba. Siyempre kay City Administrator Attorney Nonoy Wapirina. Nagkakaberelot na kita pag-ar. Kumusta po kamo dyan sa City Hall? Si Mayor Rex Oliva. Kay Attorney Pichi Alpilor, awayan magkaralaban.
sa politika. Nay, taman nalilingawan. Hindi ba kaya kung radyo po nin kapot nin politiko, magparabaro banggit ka nin kalaban, ay di pwede. Tama ka, tsugiong katolos. Kami po digdi, dawa isay, binabanggit. Pero lang sa mga, kumbaga, pang-commercial. Na dapat, an advertiser, kung babanggiton, Arab na. Kumusta man dyan po sa Niño Jesus, Batuka Marinisor, kay batchmate Etche Chavez sa Sinman Mesela. Kumusta kay dating Congressman Sal Fortuno, asin man kay Vice Governor Sal Fortuno Jr. Sinsa sa iyang bilog na pamilya. At siyempre kay Ronnie Maestrado, kay Angelo de Villa. Hoy, kumusta man kay Mama Dote Barreta Amance. Merry Christmas sa imo, Ma'am Dote. Pero nalingawan ako ni Ma'am Dote, ha. Na lang po kitang 2 minutos antes mag-abot na alas 9 nin pagkaaga. Malinaw ang langit na. Kumbaga nahiling ko na ang langit-langitan. Bakong puro na lang itom-itoman ang langit. Ay makonsuelo kon minsan. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart Dishwashing
dishwashing paste ko. Smart to-do. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Erga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Erga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Erga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Erga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Erga City. Owned and managed by Ani Barasina and Poli Bagapuro. Mag-alay ng panalangin. My idea of a perfect Christmas. May the closeness of friends, the comfort of home, and the unity of our nation renew your spirit this festive season. Merry Christmas and a bountiful New Year to one and all. This Christmas message is being brought to us by the following sponsors: Iriga City Councilor Jesse Revilla Bonite Jr. and family, Engineer Aris Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH Camarines Sur 5th District Engineering Office, Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur. Ma'am Jinky Ani Villarreal and family, husband Danilo I. Villarreal and son Daniel A. Villarreal of DepEd Regional Office No. 5, Rawis, Legazpi City. Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager, Casureco 3, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo Dato and family of San Jose, Iriga City. Barangay Kagawad Eugene Martinez Bagapuro and family of San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo B. Sarmento and family of Santo Domingo, Iriga City. Ma'am Miyam Ibarreta or Beta Saavedra and her sons AC, Wawi, and baby Daniel of San Vicente Sur, Iriga City. Ma'am Sol Mongeserdan and family of San Agustin, Iriga City. Dr. Jess and Ma'am Cristina Naldo of Super Life STC 30. Mr. and Mrs. Giles Henderson Brown of Emerald Street, Zone 1, San Nicolas, Iriga City. Former Mayor Margie Moran Aguinillo and family of Santa Clara, Buhi, Camarines Sur, and Buracan Sariles, located at PNR site San Francisco, Iriga City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in Jane Seafoods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera.
May the spirit of Christmas filled with love and happiness in our hearts. Merry Christmas and a peaceful New Year to all. A message from Lucena Electrical Supply, San Roque, Irigas City, Jerope Engineering Services, owned and managed by Engineer Jerome Panotes, Zone 4, Camia Street, San Nicolas, Irigas City. Mayor Giselle Mesa, Regional Information Officer, Chief of Staff of the Regional Director, DSWD Field Office Number 5, Magnolia Street, PBN, Boraguis, Legazpi City. Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa, Chief Traffic Information Unit, Naga City Police Office, Naga City, and Edwin L. Mendez, San Juan, Irigas City. At lahat tayo ay dapat magdasal ng matindi nang tayo'y pagpalain. An katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad, ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Heso Kristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Mr. and Mrs. Ray Robicho, Nanay mo British Columbia. Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and Family, 269 Coral Street, San Isidro, Irigas City. De Villa Family and Sons, Jonel, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Irigas City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Irigas City, headed by Josefina Comla Peñones, Santa Cruz Sur, Irigas City. And Audi Jose de Villa, Retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Irigas City. Sasatuya Gabos, Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned Ang simbolo nin Pasko, bako sa ng mga material na regalo, kundi ang pagresibikan sa tuyang paratubos, pagheras, kan mga biyaya, asin pagpapatawad. Sarong mensahe hali sa mga minasunod. Superlab STC30 Stem Cell Therapy. Distributors, Dr. Jess and Ma'am Cristina Naldo, Dan and Sonia Lau, Don Nohara, Wainako, Ray and Sweetie Rusin, Maritas Naldo, and Ariel Abanyo. Ma'am Rodora Velasco Montañez and family of Del Rosario, Banao, Irigas City. Honorable Roben Biaris, 3rd Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Attorney and Mrs. Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Irigas City. Naed Berinia, number 581-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Irigas City, Camarines Sur. Marieta A. Nacario, Population Program Officer 4, Population Office, Irigas City. Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Sa Indupugabos, Merry Christmas and a Happy New Year. I hope he won't forget to plant his nesting nets and to his reindeer say. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin dekalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Irigas City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure,
keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 12 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Hoy, kumusta man pala dyan sa Banwaan ka na Balatan Camarines Sur? Abot sa dalagan ka na politika digdi sa tuyang lugar sa Rinconada area, Makonsuelo. Yan sa Banwaan ka na Bato. Pag nagbagoan na trend, tagilid si dating si incumbent Mayor Junjun Sorilla, kung pati dati gusto na tolo si Ribayan pag napasala ki Enrico Dangkalan an Liga President, ex-officio member kana Sangguniang Bayan kana Banwanin Bato. Tapos ining si Vice Mayor Vic Ramos, delikado man siya ki ano yan, incumbent kagawad Dado Sorilla, tas indamanan magbuburok-bukan sa kargong vice alkalde. Kaya Makonsuelo po ang magiging laban sa batalyanin politika dyan sa Banwaan ka na Bato Camarines Sur. Abangan ta na lang kung ano ang mga mangyayari. Ako personalmente, dahil ko pa ini nakakampang si Liga President, ex-officio member Enrico Dangkalan. Dahil ko pa man masabi kung ano talaga ang totoong pag-uugali kay ni. Bakong araw ki Vice Mayor Vic Ramos, ki Mayor Junjun Sorilla, aram ko na po ang mga pag-uugali kay ni, pati ang sa indang pamilya, kung minsan, na nakikisaw-saw sa politika. Ayun, nakaka-root sa sendang mga agom. Kaya pati sa politika po ang pamilya lalong-lalo na ang agom dahil magparapakiaram kung minsan yun nakakaraot kung ang kapamilya mo nakikiaram dyan sa dalagan ka na politika. Minsan sigang tarabil-tabil kan mga esposa. Yan po ang problema dyan. Dapat magpara tarabil-tabil nin para taram-taram nin kung ano-ano. Anagom kan Vice Mayor, anagom kan bagay ini si Junjun Sorilla, mayo ka man madadangog sa agom. Kumbaga, tuninong pag-abot sa batalyanin politikan agom ni Junjun Sorilla dahil nagpaparagirong. Hindi may nagbago lang kayang pag-uugali ning si Mayor Junjun Sorilla kan naging alkalde na. Kumbaga nag-iba po sa ugali niya. Ining si Vice Mayor Vic Ramos, in fairness, dahil man nagbago sa ugali. Anday nababago ang ugali, ang agom niya. Ang esposa kay ni Vice Mayor Vic Ramos na sigan tabil-tabil
kung ano-ano ang pigpaparataram nakalungkutan sa buhay tanganing maapektaran ang kandidatura kan sa iyang esposo na si Vice Mayor Vic Ramos. Kaya minsan sa politika po dapat pati ang pamilya ay magpara pakisaw-saw lalong-lalo na kung makakaraot sa imong kapamilyang politiko. Maray kung makakarahay an sa imong pinagtatabil, kung makakaraot, dahil ka na magpara tabil-tabil. Bagay kung minsan sabi nga ni kayan sa dosing disipulo nga ni guwapang naghudas. Digdi man sa batalyanin politika, sabiyon ta na kapamilya. Kumbaga man girare ang nagiging kalawang kung sa bakal. Ang nagraraut man sana kapamilya. Hoy, good morning kay Margie Simata Ramos diyan po sa Pamukid San Fernando, Camarines Sur. Kay Jen Mortega diyan sa Balaugan sa Banuan kan Bula. Banuan ka na Bula, pero manan magiging laban na. Ay na daw maglalaban dyan na mayor. Naram ko dyan, kandidato. So, agom aki ni Mayor, incumbent Mayor Migay Ibasco, yun ang malaban, si Nonoy Ibasco. Hindi isa'y daw ang magiging kalaban. Dumampalan sa barangay Boraguis, Legazpi City will temporarily be restricted to one lane as advised by CDRRMO. Residents of nearby houses are advised to evacuate immediately as a preemptive safety measure. Additionally, residents in low-lying areas are urged to remain alert if floodwaters reach half-cup level. You are ordered to evacuate immediately for your safety. Authorities are closely monitoring the situation. Please stay alert for further updates and cooperate with local officials to ensure everyone's safety. Pero nagrarasay kaya ang daga sa Kamahalnas, kaya one lane siya na. Duman po sa Boraguis, Legazpi City. Igwa na naman po kitang bagong Cardinal digdi sa Nasyon Pilipinas, ikasampulo na pinag-appoint na Santo Papang si Pope Francis. Ini sa paagi ni Bishop Pablo Virgilio David nangunyan sa ng Cardinal. The new Cardinal was inaugurated in the ordinary public consistory. The creation of new cardinals at St. Peter's Basilica and the Vatican. Paparadakol sa naman ang cardinal digdi po sa tuyang nasyon. Kundi mayo pa baga kitang nagiging Santo Papa. Pero igwa naman nagkandidato sa pagka-Santo Papa, nahalit po digdi sa Pilipinas sa pahagi ni Cardinal Tagle. Sing na ba kita karon na nga ang kita nin sili yan sa pinagkakanantanin na Paris Maconsuelo digdi po sa may tubangan kan dating Peltranco Terminal
Diba po dyan kakan-kakanan, ako minsan nagkakatagbuan kami ni dating Konsyal Dante Oliva. Ako na nga naan susili. Sabi ko pati duman sa paratindan ni Paris. Ako Paris lang sa kuya. Dahil na nin maluto. Pigahalat kong magbaratoan bagas. Kapigahe blood na niya ako sa presyo kan bagas. Sabi magiging 20 pesos sagkod mo niyan dahil man nangyayari. Sabi kan para tindanin Paris. Imposible ngayon 20 pesos na kilo kan kada kilo kan bagas na yan. Malabo ngayon, sir. Sa mga tataramon sa naman ni dating ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ito perming dati na naisip. Pero gusto ng mga ribayan kayo nasa posisyon ko niya ng mga politiko mauot kan mga kababayan niya to talagang pagbabago. Ibangon ang Pilipinas kung talagang totoo makakabangon kung yan iba man. Ay, malabo na ngayon makabangon ang Pilipinas. Hanggang siya na ngayon sa mga tataramon. Ano ngayon, makakabangon na daw ngayon ang Pilipinas. Nakahigda ng entero. Lakma na. Totoo man kayang lakma naman talaga ang ekonomiya kan Pilipinas. Kaya dawag para sabihin kan presenting administrasyon na bangon Pilipinas ay dahil man mangyayari na. Grabe ang utang kan Pilipinas. Sa ibang nasyon, dapat pakarayon ang ekonomiya, maging estable. Ang pagbuhay kan mga Pilipino nakadakol mong nagtitios ngunyan pong mga panahon. Maabot man sa sobra sa 21 milyones na kantidad nin mga undocumented na sigarilyo ang nasabat hali sa sarong barko sa Piduran, Albay kan nagtalikod na bulan. Sigon sa Bureau of Customs kan nagtalikod man na Sabado, Disyembre 7, sinabi kan Bureau of Customs na sarong motorized bangka na pinagbistong Zosi. Yon may darang 377 master cases kan undocumented cigarettes na nagkakantidad ni na 21 milyones 602 mil sanggatos kan Nobyembre 21. Initial na investigasyon mayong revenue sale ang mga sigarilyo mientras nan siyam na tripulante na sakay iyon dahil man nakakapagpahiling nin anuman na legal na dokumento para sa mga kalakal. This operation underscores a relentless commitment to combating the illicit trade of cigarettes and dismantling the nefarious activities of smuggling networks, sigon pa sa Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio. Tapos duman po sa siyudad kan Naga, abala man ngunyan ang mga personay kan Task Force Comet, winning City Ordinances Monitoring, Enforcement and Tracking, Public Safety Office sa pagsitar asin pagkumpiska sa mga nagtitinda sa bangketa kan syudad. Nangunya niyo naglulubo naman dahilan sa papaabuto na Pasko. Ang aksyon na ini kan Task Force Comet iyon mismong nahiling ni Market Superintendent Ramon Florendo kan Naga City People's Mall na sa iya man na pinaburan dahilan sa balga ini sa ordinansa dapit sa sidewalks binding na maigpit na pinagbabawal ang pagtinda sa gilid kan tinampo na saro sa dahilan kan trapiko sa sentro kan naunambitan ng syudad. Sigon ki Florendo, sinabi niyang dakul na lugar na sindang pinagtao sa mga vendors alagad matatagas subot ang payo kan mga ini kaya ang resulta problema imbes na dinadakop asin pinapamulta pa.
man po pwedeng mahalik yan mga sidewalk vendors na yan. Lalong-lalo na sa syudad Canaga ngon yan na pinalibrean renta. Kan mga para tiyenda mo na, nanganaan kan ba, dapat palandig di sa iriga, nagpasarmanin ordinansa, ansang ko ng panlungsod kan iriga. Na libre na mo ng plasada. Dahil na mo ng plasada sa mga paratendang sa sentro kan syudad. Ang aning magian-gianan man ang mga paratinda niya to. Syudad nga ni Canaga, tabi na. Mayo na mo ng renta sa laog nin sarong bulan. O dapat gibuhon man po yan digdi sa iriga, magpasarmanin na ordinansa sanggo ng panlungsod. Tabi na man po bagan sentro kan syudad nin iriga. Magpasar nin ordinansa na mayo na mo ng arkila sa mga pesto sa merkado publiko kan iriga, tananganaan kan baha. Di nagray-ray na, dakulang tabang yan, sarong bulan sa naman. Pagbigyanin doon mga paratinda digdi sa syudad kan iriga, bakong pagparadakopon ng mga sidewalk vendors. Minsan kaya dapat tawan-tamanin magian na paghanap buhay ang mga paratinda niya to. Ang pinagigibukan sang kunang panlungsod kan iriga sa paagi ni Vice Mayor Edsel Di Maywat na magian-gianan man lamang ang mga paratindang naapektaran kan ba sa syudad kan iriga. Magpasar po ka mo nin ordinansang ilibre na muna arkila o renta sa mga pwesto. Arugo ng syudad Canaga, taan syudad nga ni Canaga, libre sa Naga City People's Mall. Pagtenda kan mga paratindang nyan, day mo na pinag-aagadanin arkila, renta. Nagpasar po nin ordinansa ang sanggo ang panlungsod kan Naga na day mo na pag singilon nin renta, kumbaga palibrehon man mo na ang mga paratindang naapektaran kan pagbaha. O dapat arog man kan sa iriga. Isip na magpasar man lamang nin ordinansa ang ibang mga konsyal kan iriga, nung pigigiribo kan mga konsyal na ini. Ayo lamang nakakaisip na palibrehon man muna nin renta ang mga paratenda kan iriga. Mga negosyante dyan sa merkado publiko na apektaran kan baha. Minsan saro po yan sa dapat niya itong tawanin atensyon. Bakong puro sa napakabig. Ang nangyayari kaya digdi sa syudad kan iriga, garo puro sa napakabig dyan sa merkado. Dahil taman tinatawadan ang kakayahan ni Mayor Rex Oliva, kundi garo ang nahiling ko pati dyan si Sir Asari, sige sanan pang pandakop kan mga sidewalk vendors ay dapat tawan tama nin dikit na konsuelo, mapasko baga. Yan pa na-obserbaran ko sa mga konsyal kan iriga, puro sa napakabig. Mag-ibo man kitang makakagian man sa mga kababayan niya to, sa mga negosyante na bakong puro sa napakabig. Sa ultimo nga ng CR, dyan sa Iriga City Public Market, ay napapakarhay, abang lain na kan parong. Dapat ribaya na, kumbaga sigininduan kabig kan renta kan dyan sa pwesto sa merkado publiko kan iriga, pakarayon man lamang ang CR. Ultimong CR dahil man lamang nindo natatawaanin atensyon na ribaya na yan. Sabi ni Attorney Nonoy Waperinan, City Administrator, panahon na kaya ngayon na ribayan sa ditan deposito. Ini po ang dipisil kung minsan puro sana ang gusto kabkab. Dapat tawan-tama nin konsuelo ang mga negosyante ta sa iba na subsuban o inabot pa nin baha. Grabe ang sakit na namamatean. Kumbaga dinadanas kan mga paratinda niya to sa syudad kan iriga, mahirak man kamo.
makonsensyaman ka mo da grabe bagan inagihan ka na mga paratindanin na o dyan sa merkado publiko kan iriga bako sa ng bagyo baha so enot na subsuban so dyan sa rice section kumbaga tawan tamanin atensyon na para sa kapakanan kan mga paratinda niya to kan mga negosyante ta saro yan sa nagtataonin dakulang revenue sa lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga kaya nag-i-exister paan lokal na gobyerno milyon ang kinikita dyan po sa merkado publiko kan Iriga hali sa mga negosyante ako sinusurog ko ang mga negosyante ta iyan, naghahanap buhay man legal na dapat matabangan kan lokal na gobyerno kan Iriga. Kasimpleng bagay. Dainin dumaitao. Sa sarong bulan na matawan man lamang nin konsuelo, dahin na pagparapaarkilahon, dahin na magplasada. Ini po ang dipisil kaya kung ang kaisipan kan iba pong mga naggogobyerno puro sana pakabig, palaog ba yung paluwas. Kailan po manggot ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga sa Kuya. Yan po ang katotohanan na namamatian kan mga negosyante. Digdi po sa Iriga. Kumbaga danguguntaman ang sendang mga boses. Iyan mga kapitalista makahirakman na nawara sa sendang mga kapital. Kumbaga binaraha. Marayso ibang mga naka-insured. So darakulang negosyante. May mga sadirinin mall. Paano man ito pong mga sadiring kapital. Dahil naka-insured so mga negosyo ninda. Yan po ang dapat matawan tanin atensyon, matabangan. Kumbaga parte yan kan sa tuyang bilang servidor kan syudad. Para po kitang 34 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Out pa man lugod madangog an tingog kan mga paratinda niya to digdi po sa syudad kan Iriga. Kan sanggunang panlungsod kan Iriga ta diyan sa merkado publiko kadakol na kan medyo dai na uugma sa sistema ngunyan. Ako personalmente nadadango ko kaya ang boses kan mga paratinda niya to upo dyan sa merkado publiko kan Iriga na sigan sabi maluya ngayon bintahan digdi sa Iriga payo ngayon gayong nagbabakalo tapos binaha pa ano na sendang mga kapital hirak man baga. Ini pong mga STE na negosyante na may mga pwesto dyan po sa merkado publiko kan Iriga, makahirak man. Dapat madangog man ang boses ninda kan lokal na gobyerno kan Iriga. Palibrihon man lamang nin sarong bulan na renta. O di dakulang tabang na yan sa mga naapektaran ng mga negosyanteng binaraha. Kaya may kumbaga may obligasyon dyan ang sanggunang panlungsod kan Iriga na tabangan. Maggibunin na ordinansa para dahil magkabata na gayong niya na Paskoan sa tuyang mga paratinda sa syudad kan Iriga.
Pa kung puro sa nakoleksyon ang ginigibo. Ay, kaya si Fatima Adayo, ang market supervisor, isip yan, perming dakol ang gusto, koleksyon. Paano man sa mga pagpaparakolektahan na sige ang angal. Ang iba po mga negosyante sa syudad kan Iriga na ngaya kami hard life ang kamugtakan, maayong gayong nagbabakal. Binaha pa ngaya. Baga, grabe man po ang inaagihan na kadipisilan, kasakitan sa pagbuhay kan iba pong mga paratinda niya to digdi sa syudad kan Iriga. Takon ako sanan sarong politiko. Tapos uro igwahon ay tatabangan ko ini. Hindi nagkataon sana na parehas man ako kan ibang mga negosyante diyan na kumbaga mayo man gayong kapital. Kapital ko boses sa naman. Ipaabot sa mga nanunungdan sa indong mga namamatean. Kayo man po inan parte kana sa kuyang trabaho. Pambihira pati background ko baga. Medyo nagtatagabigay-bigay na. Kumusta man ki Rico Revilla, ki Regis Bailon, asin man sa grupo kan Setoda. Digdi po sa syudad kan Iriga. Mga amigo tang drivers, conductor. Uy, condolence pala sa pamilya ni Benigno Espanto Marmol. Binawian na po siya nin buhay. Nahiling ko pa sana ini. Hoben pa ini, driver. Naging conductor, naging driver, naging tricycle driver. Nasa iya pong bangkay na papatentehan dyan sa iyang residensya sa Santo Domingo, digdi po sa syudad kan Iriga. Dati siyang taga-barangay San Isidro. Nakaagom dyan sa Santo Domingo, digdi po syudad kan Iriga. Talagang ang buhay kan tao. Weather lang. Pigtin o pa nga na ako ini kan mga nagtalikod na aldaw. Ngunyan pagbakal ko nin longganisa duman sa kataid na tindahan na napapatintihan kan sa iyang bangkay dyan sa barangay Santo Domingo. Namundo man ako amigo ko man po yun si Benigno Espanto Marmol. Mayo na maaram na palandig di sa kinaaban. Condolence po sa iyang pamilya. Biga po din Ignoy dyan sa barangay San Isidro. Kumusta man sa mga amigo ko na mga lay minister kan Our Lady of Miraculous Medal Pares dyan po sa Santiago, digdi sa syudad kan Iriga. And siyempre kay Reverend Father Joven Boboy Abanyo. Hoy, may pangapudan pala ng lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga sa ongoing application to Iriga City Scholarship Program for school year 2024-2025. We are inviting incoming college students, current college students, and postgraduates to apply for the Iriga City Scholarship Program. For further information, please inquire at the Office of the City Mayor, Iriga City Hall, and look for Ms. Salvi Periabras. Yan po ang
pangapudan kan mga gustong magin pangapudan kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga sa mga gustong magin scholar kan lokal na gobyerno. Iyan ang magayon na pangapudan. Kumbaga tabang sa tuyang mga estudyante kamagurangan. Kung puro sa napakabig. Iyan, paluwas yan. Nagpapakonsuelo na lang po kita nakaka-stress man naman sa mga negosyante kan syudad nin Iriga. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Problema ang sasakyan mo? Kulog payuna, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers, dadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Pamaskong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maakasahan. Kwartang pinag-irapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw mga kaibigan. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Maugmatan sa baton ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Anuman ang kadepesila na sa tong inagihan, perming magsarig sa mahal na kaglalang. Pamaskong mensahe, hali sa minasunod. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora and family, Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 59 and Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Lidil Forahil, Officer in Charge. Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City, care of Attorney Rico Borromeo. Mr. Carlo Batalia,
former board member, Camarines Sur. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Honorable Rodolfo Pong Ramos, Municipal Councilor, Batu, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novela, City Fire Marshal. SFO 4, Dexter Prades, Officer in Charge, Nabwa Fire Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Colonel Ruben Dalit Padua Jr., Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Officer in Charge. Intel Operatives of Nabwa Municipal Police Station. PSMS Salvador Ampungan Jr. and Family, Santo Domingo, Iriga City. Iriga City Police Station, Intel Operatives. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and Family, Iriga City. Fire Inspector Geoffrey M. Barasina, Acting Municipal Fire Marshal, Bureau of Fire Protection, Baao, Camarines Sur. Honorable J.M. Amoroso Grimaldo, City Councilor, Iriga City. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and Family, Perpetual Health, Iriga City. Eva Wogan and Family, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and Family, San Francisco, Iriga City. Emmanuel Altesa and Family, Santiago, Iriga City. Emilio Theo V. Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. And Mr. and Mrs. Mark Roger and Julie Ann Enriquez and Family, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Merry Christmas! Wishing your holiday season be filled with the sparkles of joy and love. Merry Christmas to you and your family. Christmas message from Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, owned and managed by Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Shell House, J.T. Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, care of George Reyes. Zion Castle Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City, care of City Councilor Melnanda Day Robles Moralio. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. AMC Calieja Coastal Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, care of Engineer and Mrs. Antonio Maria Calieja. Multi-brand distributor, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. They also sell milk tea, fruit soda, iced coffee, and student meal at very affordable prices. VetZone Animal Clinic, door number 3, Benito Ho Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Renel and Catherine Ibareta Capalos, Santo Domingo, Iriga City. Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, SSS, Iriga City. Miss Maridel Verosa, Head, Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City. City Disaster Risk Reduction and Management Office, Iriga City, care of Jas Botor. City Budget Office, Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and Family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Cristal Villa and Family, San Nicolas, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Architect and Mrs. John Christian Di Maywat, San Nicolas, Iriga City. Engineer Chito De Veridico and Family, Santiago Yang, Nabwa, Camarines Sur. Mr. Pashis Singh and Engineer Roger Surilia Dasa, Licensed Civil Engineer, Real Estate Broker and Real Estate Appraiser, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Cell phone numbers
0998-990-5521. Merry Christmas and a bountiful New Year! Mabuhay! Ako po si Board Member Attorney Shai Fajardo Noble. Kaibanan ang sakuyang bilog na pamilya, pero may po kaming nagmamawat na lugod, tawan kita nin mahal na Diyos nin marhay na salud, maugma asin matuninong na buhay asin pamumuhay. Bako lang po sa panahon nin Kapaskuhan, kundi sa maarabot pang mga aldaw asin taon kan sa tuyang buhay. Orok tang padanayon ni Espiritu nin pagkakaminuotan. Diwat, ako po si Board Member Attorney Shai Fajardo Noble, nagpapaabot po nin magayagayang Pasko asin mauswag na bagong taon sa Saing Dugabos. Diyos mabalas po, ingat! Ang Pasko ay panahon ng kagalakan at pagkakataon para alalahanin ang nakaraan at umasa para sa hinaharap. Naway ang dakilang mensahe ng kapayapaan at pag-ibig ay magbigay sa inyo ng kagalakan at biyaya sa napakagandang panahong ito. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Isang pagbati mula sa Oh My Gas Gasoline Station at Kaloy Store na matatagpuan sa Siramag, Balatan, Camarines Sur. Pagmamay-ari at pinamamahalaan ni Mr. Kaloy Forlante at Roslyn Forlante. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga.
Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Paano lang po kitang 2 minutos antes kitang magpaaram digdi sa tuyang programa. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Santa Teresita, digdi po syudad kan Iriga, ki Manay Hilda Rambuyong, ki Manay Pinagunawon. Ano man po sa indong mga pinagigibungan niyan na mauran-uran, maray kayo ni so iba. Kisanaan oro-orol mong, dyan sa laog kan harong, papura pa oro-imbong, maray kayo ni sa mga bagong kasal. Magparakorolong sana sa kwarto, tapos nakadakol nin tagay, nagray na, ngod. Tapos niisip ngaya, pag buhay-buhay, pag italbeng, pag alas 4, umotro. Ay, tapos kita kung araw kayo ng buhay, nagray na. Permeng happy hapon, pagkakahapon. Papakonselo kita ta, ngunyan malipot-lipot panahon. Diba mga hinuhurugakan magluwas, hinuhurugakan magtrabaho. Ay, maray pang yadigdilang sarong, oro-olmong. Hindi magpara oro-olmong man, magpara tukaw-tukaw, kung mayo man lamang nin pigaw hararampangan. Pag abot kan oras, unto na, mayo pang kakanon, niya, umpo dyan problema. Mayo pang isasapna. Alright, so may mga isasapna na, may sasapna una. Okay lang, pero itong mahanap pa lang din itutungod din bagas, yaon dyan ang problema. Bueno, inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares. Lado technical si Chabe na Obra. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Sardan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.
Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip